นี่ยเด็กก้าเด็กขนมชั้นนั่งจูบมือเฉลยไงตีดมือดังไงตีมาไพ่เราชั้นปีบอลไพ่บุญคลายปรับบุญปวดสักไรปีบอลพรำไรหกสับปรับใบจูบเล็บสการะใบขากระลาสระชีบดบอลจึงมันเนี้ยมันเนี้ยมันเนี้ยขึ้นไหนจะไม่ไปให้แต่เบื่อไม่ไปให้ก็เสร็จกันจำตัวว่าพอภาษาไปให้ตอนอ่ะวิจิเมเรียนวิจิกรูให้เยอะเป้ไปเลี้ยงมุดแบบสาวคนยังไทยยังเรื่องมองกับรถน่ะอันนั้นอ่ะสาวคนยังไทยยังเรื่องมองกับรถน่ะนั่นไงตีดอกมวยนี่ดอกการดอกน้องช้ำจุดไปใส่ยังรอแต่การนั้นกับน้องตู้เต้าเป้ยังเยอะไอ้คือไอ้กิสอาพิโจชัดเยอะมั้งน่ะกิสอาพิโจชัดเยอะไหมกิจับร้องหมูเยอะไหมไกลนั้นไหมนั่งไอ้บองยังแผลกดหายไอ้ไปจังเตอร์กดทากดทบายให้กดตะเพื่อไอ้บองจุยมือตาบัดแผลขนี้อ๋อมันนี่หวยอันยังจับไพ่ชั้นนั้นเหรอน้าบอกบองมัดแผลอ่ะยัยมันมัดแผลย่อมแต่กดเผาให้กดเผาให้เผาเป็นหลักนะเธอการไปซูมเธอเมย์เกตีคือยังต่อไปนี่ไอ้บางคนแต่บัตรศาสนาคือยมจะเหมือนบัตรแพทย์ยมมวยพอหนึ่งตาผิวตอนมีบุคคลมีประเด็นมีคนเห็นกลัวนะด่าแล้วยมมีไม้กี่ปูใหม่แต่จังยมนายนอนป้าอุ้งทว่าเอาเก่งนั่นไงให้ไปทางจังช่วยมือวิพองนี่จ้าเนื้อไงตีดับปีนึ่งไงที่ดับปิงแต่เนี้ยแต่น้องการเงี้ยการรอซีไปยืนแต่ลุนมันดับเพียบสกปรกเพียบไปยืนอะไรยังถ้าบ้านนั้นต้องมีกู้มันก็ยังยอมนะจุดนึ่งไงที่ดับปิงไงที่ดับใบเดี๋ยวใส่ยืนลองแต่การเงินหรือการโรซีมันจะเพียบตู้เตอร์บอกยืมอัดไปหายเองแต่เนี่ยแต่น้องมูจะโดนบอกยืมหรือล้นนั่นไงเต้ดับบุญมันจะเพียบสกปรกเพียบบ่อยเยิ้มมันจะไปหาอะไรนะให้ประธานจินังเตี้ยก่อนท่านลุยกะยิ่งเห็นสเตฮะกบถอยสักจุดเป๊ะคละยิ่งเถื่อมือได้ท่าตาเจียวถือชูไปหายคละยิ่งเถื่อนก็แสงไม่เป็นไรยิ่งไม่เลิกไงนั่งยิ่งใจเอาไงนั่งไงนะยิ่งเถื่อนเถียงกลัวอายเยิ้มปวดเยิ้มอัดมือขึ้นเจ้าท่านไอ้ไม่ไหนกะล้างอุดรดาบส์ไอ้เงินยิ่งงอกยิ่งก็มีลุยเถื่อนบ้านหมดไหนได้nhưng mà tôi có thay những ngon tất mình nát tôi những soi ấy còn tay kia của khnơ chết bằng cái vô lôi tôi không kia mà chẳng nãy thứ sọc như đây chẳng thử tục lôi xin mẹ luôn ai nơi ngày tôi đọc răng để xây dựng lò เป็ดปูนชิมวยมันเอาอินเจตนาเนี่ยแต่กับมันไม่ต้องจิ้มขมันติดแม่อ่างไอ้ก่อนให้เนี่ยแต่กับมันเราไม่ต้องจิ้มขมันอ่างเนี่ยแต่ต้องเมื่อไงที่ดับพยานดีไซน์ยิ่งหล่อแต่เนี่ยแต่น้องตุ๊กตาอัดไปฮะตายิ่งกว่าประอัดทุนเติมการสัญญาการทำปิดสัญญาเนี่ยคราวเจ้าเป็ดก็สกอตนะเนี่ยสัญญายังไม่สัญญาสมัยนี้มันยิ่งสัญญาตรงเวอร์บอกเกอตรงเวอร์บอกเกอที่กับรัตนาcông dĩ sao mà giả ông phải giàu chứ nhưng mình không mê nhỉ trong mai chỉ vào đây nhưng mà chơi cho đây nhỉ biết ta sợ lắm nè mình thì sai của bạn thì sai nhưng mà ăn gì đi tai dương mơ pi từng vườn chân tê khác cái này trong ban em mua bị kề hay dân tiêm tiêu ui này nó thở từ sau này ra anh không có thở thở sao mà được mà bỏ bán á
nơi ngày tây đập vào mùi nè đang quá mệt chứ thôi mệt kế dương anh tuần mai lai hay na sao thôi con mình lên mình chơi đôi chồng nơi ngày tây đập vào mùi nè đại ca nó không chăm chút mà sân dương liên liên đại tận rồi cơ thua căng hôm nay sẽ bị dương ăn khó lắm lại như dương ăn khó quá đấy với cả dương châu á phải nhớ nè nơi ngày tây đọc chà bẩm bẩm bây giờ anh thích mà nếu chưa chứ cần thay dương chua tay cũng lấy nhá cô miên này sao chân dương đây ớt miên á cái là ngôn quê dương chua ăn tay có mấy cái cho chân dương đây chân chưa dương tan đang mưa sẽ con có việc bỏ dương ở miền tén còn thôi thôi sao giờ tranh bỏ kì nơi ngày đi đọc bờ nơi ngày đi đọc rộng bầy nên là các bạn không chăm chút để xây khỏi dương là ồ về là được vô thùn xong nào lời tha bê khóa cổ ở quay để dương của bông ở chuộc ở con trần mô bông cảm ơn bê đông tôi chết khám ai hay hay tổng hóa khám nè này cảm ơn tôi chết khám ai mình liên minh chơi cho em mình sẽ đồng bảy tơ và thân ai thưa ai ba xin mấy anh nơi ngày tiên đã phòng bảy dương lụng đơ ra xin mình phía chôn mà tập tập bí xe này lụng tên lụng đây lụng con đo bà tập mình kia chạy lại chạy mình kia tam dường này nhé nơi ngày tây đọc phạm buồn nơi đại ca đang không chấm tụt dương mà ngày lịch mà ngày tại mà ngày lịch mà ngày tại lỡ lịch mình đây ha pê khá dương trai lịch cất á pê là mình chắc phải nói mà đó là đang hỏi tục kê nè dạp dài nhé à trai lịch cất nó khổ thân á mình sửa lê nè nơi ngày tây nơi ngày tế mà thầy chụp liên sạc ra anh ấy bán liếp á ê mà người việc mình đọc nghe bán chụp liên sạc ra anh bán hoa kê nữa anh ấy hay mà dương chỗ á chụp em mà nói chết tên là bay bắt rơi được nè à vậy để dương cất tham mê tà lãng hôm nay nhưng ấy làm thả nạn dương tê lụt đô ba nét bản bảo bán phải bằng chạy ta chụp còn chưa chạy được kê sao mình kê mình nó bảo chứng á mà thay dân sẽ đi được rồi thì mới vào một lần chết tình à à lỡ nhưng sao một phát à mà được học thao tiếp á sẽ bố à sẽ bố dùm tay anh mà đi nơi mùi dưỡng á tao mà nói chết tình à mà bảo chết chứng á đi nơi mùi dưỡng bông khoa một khoa khối chăng tôi có một người sợi dưỡng bờ sân chiêm miên prong nam mà nè chôm hơn chủ vật dưỡng hay chơi lô dưỡng á rước có ao dưỡng chuối á đai chân chủ vật nè môi chủ vật nâng á mà nữ mình đã nâng tu hồn sử dụng là hôn miên hưởng ấy ao dưỡng bao rẻ ao dưỡng miên hưởng ấy ao dưỡng chuối vậy là hôn họt á nơi mình anh sẽ bãi chặt chim hai cũng có là nơi mình anh nhưng ngọt tư anh mình này đi ôi kiểu này tôi không bao nhiêu sợi ấy cái giống như tôi bố chi ấy tôi thấy về hiện tại là tục nhưng tục nhưng tục là họ sợi cả hai luôn đi ta dùng xuống ngọt này nữa từng nghĩ đến cái bố chi những bạn này kiểu nói sợi không thấy gì anh nhà tết tết ra vào ông tăng thế này này đại ca đã không chăn chơi ngày tây đập môi đang ngày tây mà phải chụp liền scara vậy là cả lan sẽ đẹp chụp tiền nơi ngày tây chà nơi ngày tây đập môi miền tây miền trai chụp vật dương sốt bài áo cát tiền ca nghe được ca rosi vật dương rồi luôn sau cặp hiệp vật dương còn ấy vậy nơi ngày tây
đập bay chỉ bật bay dương là ổn chàng trai như được ca đôi xì luôn tình cái này tình nóng nhưng còn là luôn đàn nâng ngày tê chàng đập bay lâu của miền liệp á dương ban bay nháy chọc ní á nè bởi dương liên liệp đại tư được sủng công cua xa được lại càng như lọ của sao mình tên á càng ra miền tây xong lục đô ban kêu tê tạ tê tạ tê tạ tê là buồn nơi ngày tây đọc buồn nơi ngày tây đọc buồn tiếng ca nghĩ ca ra si bởi dương rồi lủng sắp cập hiệp bởi dương ở đây vậy tần là ca tâm một bạn khoảng ba á là nế á nếu ngày tiên đập răng chẳng tiền ca nghi được ca rô xì mình ổn sạp mình phải hai mình cái bánh chân liệt qua dùng lời dương bán buôn ngay và dương liên liên cả tất cả bán nên buôn ngay thử dương ấy ngày tiên đập mỗi đập đi đập bay đập buồn ta đập răng nên kia liệt qua ai tùng chừng rồi mình mà đưa ra các bạn buôn chừng nữa thơ bạc chật dương ấy này mà đưa mình nè mình thay chị đại cu bà đây bà buôn xong sai cái đâu rồi con trai dương đã thôi dương của bạc chật nếu ngày tiên đọc có mỗi lời thì sao dương lọ mình đã đồng ná những cái chai rô xì đứa chết là cha càng như nào mới cả đồng tôi bán là tập khó lọ xin mời chụp bảo chứ mà dương tập nặng tôn hộ xì cái tầng mục đây nè nơi ngày tê đọc bằng phần càng như được ca rô xì mà tập hiệu sau tập hiệu bà dương rồi luôn thì sao bà dương tầng mục nơi ngày tiết đắp lọc bay rồi luôn tiếng ca nghe được ca rau xin mà tập hiệp sau tập hiệp bỏ dường mình chụp bay hai ấy vậy bỏ dường mình đến cái đây tám cho nhà kê tiết á ngày tê đắp buồn lời cạn trồ tại nơi hot á mình hay mua ban thì số thế gửi mình dùng máy ban thì phải ban tê nè ngày tìm một phầy chơi vậy bạn đi quay tìm một phầy chơi mẹ rõ thêm ở đây thì dương kết mình đo thay việc ban khó lắm việc ban bảo dưỡng á mà đây dương kết mình đo thay mình làm dưỡng ta có làm dưỡng ban phải ban bị chết hàng ban phải ban bị chết hàng mà đi chạy về nè càng càng nghĩ được caro xì bảo dưỡng rồi luôn sau cặp hiệp bảo dưỡng từng một cái tầm một đời lũ nó mình phải hái mà chạy lên chạy lên phong chạy lên xuống mai chà chuẩn bị xuống phong tầng này mai xong này nghe nghe tầng này bóp con cho chưa vào tầm con mình thay lôi là lá không nên nào sai sai bay mực khơi như phô à có chứ phải tập phô lại nhông hiệp tan thay khai trăm cái nạn ao tiên tay bộ bóp con thở ca nặng mô phải lưu được dễ cái hạt tầm bóng cực nghe mẹ dụ ca chức bay ở chân năng hả năng lỡ khăn hả mô con chà mẹ dụ ca chức bay ở chân năng cứ lỡ khăn hả mai chút nằm rô mơ rồi dặn nên mình sơ mùi dặn nâng sơ mùi cái này ọt sọc sọc mai khai na văn lộ vậy thôi mà đá bê na để dương bà căng trở nhưng mà khinh cầm hô bỏ kia ta bởi dương cất hai dương luôn nó là bê ba sọc bà chân bà căng tích cầm chỉ trở này dễ gì ta bê khá cái chú bà ca lại cái hót cái mô bánh kia đồng hè rộng một chừng cơ bố hai đấy cái chuột này bà kia là bài rắm chỉ mỗi nè là thưa ca một khía nó lại nó anh phải cắt chặt nè trong một quen nhập về thì em thưa ai còn tích bị ai còn phá rồi ta bởi dương cất hết vậy bia của anh này sắp mà chỉ như bao thì như mình pizza mình trên chọn mình mình thấy sắp từ ba chào tư đừng cho mo bị kia nó ai kia tên mày rô nó mà xanh chuột này bên tên mình là ca này qua cả tàu màu à, bong an còn anh cầm mấn chui đạn tung chiếc máy nó con cầm mấn là tung chiếc máy mày ơi chăm tinh đai tại ọt lùi chẳng phải chăm tinh đai ọt ấy còn tam sửa mùi to chào lại chào lại phô pi ngay ban tập pi ngay tập lọt tập lấn bay bánh chanh bay bán không ná
thằng này sẵn ai hay nghịch mấy bán con chung với chai đuôn màn mà khá của anh đọc hàm xôi và anh chân tâm tâm ơi ơi dạ xanh to ôi đọc nó đây à phải nên lươn luôn lươn bỏ á gì mà à anh ấy bị may rồi chắc cái nét chủ đề bà chắc sẽ lỡ cho trẻ mấy cái băng lỡ sức sức bỏ á đọc nó ra hả quên bỏ là bê chân á ngày nay cô về tập tập tu thử tập bia nè còn mắt đang tung chiếc mai lươn sập phê ở đã tung chiếc mai ăn ai cơ mày mơ khơi cho mình ăn